wszystkim. Je suis content parce que je reconnais quelques visages quand même. Jestem naprawdę zadowolony, dlatego że kilku z Was poznałem. Et ce qui me plaît, c'est que ce sont des visages qui sont souriants. A to, co mi się podoba, to to, że się uśmiechacie. Parce que des fois, on rencontre des gens, ils sont fatigués. Dlatego, że czasami spotykamy ludzi, którzy są zmęczeni. On a l'impression que la vie, c'est tellement terrible à vivre qu'ils ne savent pas faire. I wydaje nam się, że życie jest takie trudne, że nie wiadomo, co zrobić. Mais heureusement que les enfants de Dieu peuvent relever le défi. Ale całe szczęście, że jesteśmy dziećmi Bożymi i możemy się temu przeciwstawić. C'est ça qui est important. I to jest ważne. Alors il y en a qui me connaissent, je crois. Niektórzy mnie znają już, tak mi się Il y wydaje. en a qui nous connaissent, lui c'est sûr. Diego to na pewno znacie. Mais heureusement qu'il est avec moi parce que sinon je serais embêté. I całe szczęście, że ze mną, dlatego gdyby go nie było, to trudno by było. Et notre amitié elle dure depuis un certain temps. I nasza przyjaźń już od pewnego czasu trwa. Pour moi, ça fait presque 25 ans que je le connais dans l'église. 25 lat jestem w kościele i go znam już 25 lat. Et dans l'église, tous les deux, nous sommes anciens. I obydwaj jesteśmy w naszym zborze, jesteśmy starszymi zboru. Alors, vous savez ce que ça veut dire, ancien, ça a des responsabilités. I wiecie, co to znaczy być starszym? To znaczy, że macie pewną odpowiedzialność. Mais si on n'a pas le cœur de Jésus, c'est difficile pour les appliquer. Ale jeżeli nie mamy tego serca Jezusa w nas, to jest trudno tą odpowiedzialność ponosić. Et en particulier, le sujet que je vais vous prêcher ce matin et demain, parce qu'il y aura une suite, I to, co dzisiaj chciałam mówić o czymś i jutro będziemy mówić dalej o tym, druga część będzie. c'est quelque chose que j'ai moi-même dû apprendre. To coś, co ja sam musiałem się nauczyć, czego ja sam musiałem się nauczyć. C'est la puissance de l'amour. To jest moc miłości. La puissance de l'amour. Moc miłości. Le mot amour aujourd'hui dans le monde, il n'a pas beaucoup de signification. Słowo miłość w dzisiejszym świecie nic nie znaczy. On dit on s'aime, mais c'est pas ce Mówimy, qu'il faut miłujemy, dire. kochamy się, ale no. Mais il y en a un qui nous aime profondément. Ale jest jeden, który nas naprawdę kocha. C'est Jésus. To jest Jezus. Évidemment le Père. On Jego Ojciec także. C'est le Père qui a donné son Fils pour que nous soyons libres. Ojciec dał Syna po to, abyśmy byli wolni. Et c'est Jésus qui a accepté par obéissance Ale Jezus zaakceptował przez posłuszeństwo et par amour i poprzez miłość d'être crucifié à notre place być ukrzyżowanym na naszym miejscu. pour que nous puissions vivre. Po to, abyśmy my mogli żyć. Et c'est vrai que l'amour, on le retrouve partout. I miłość znajdujemy wszędzie. On le retrouve dans une famille. W rodzinie, Mais combien de familles sont dispersées? ale ile rodzin się rozbiło. On le retrouve dans le travail. W pracy znajdujemy też miłość. Alors effectivement, le mot amour n'a pas le même sens dans le travail que dans la famille. I oczywiście w pracy to słowo miłość nie ma takiego samego sensu i oddźwięku jak w rodzinie. Je dirais plutôt que dans le travail, c'est une bonne amitié. Powiedziałem, że w pracy to jest raczej dobra przyjaźń. C'est ça qui va souder les ouvriers entre eux. I to pozwoli, że robotnicy będą związani ze sobą, życi ze sobą. Alors avant de vous parler du message que j'ai préparé, Zanim będę mówił to, co przygotowałem, il y a quelques jours, dans mon cœur, jakiś czas temu w moim sercu, j'ai essayé de définir un peu l'amour. próbowałem zdefiniować miłość. Czym jest miłość? Alors pour cela, on peut déjà regarder dans Galates, chapitre 5, verset 6. I w liście do Galacjan apostoł Paweł w 5 rozdziale, w 6 wierszu mówi: bo w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie, ani nieobrzezanie nic nie znaczy, lecz wiara, która jest czynna w miłości. Et l'apôtre Paul nous révèle quelque chose de très important. I Paweł nam mówi o czymś bardzo ważnym. Une parenthèse, To, o czym mówi? j'aime bien l'apôtre Paul parce que je m'appelle Paul. Tak nawiasem mówiąc, lubię mówić o apostole Pawle, bo ja sam się nazywam Paweł. C'est l'apôtre qui m'a toujours fasciné. To był postać, która mnie zawsze fascynowała. Mais voilà ce qu'il nous dit. I właśnie to co mówi. Car en Jésus-Christ, ni la circoncision ni l'inconcision n'ont de valeur. Nie ma żadnego znaczenia, ani obrzezanie, ani obrzezanie. Żadnej wartości nie ma. Ce qui veut dire que Paul ne jugeait pas les gens parce qu'ils étaient circoncis ou pas To circoncis. znaczy, że Paul nie osądza, nie dzieli ludzi na tych obrzezanych i nieobrzezanych. Et je trouve que c'est un très bon exemple.
I myślę, że to jest bardzo dobry przykład. Parce que c'est facile de juger, de critiquer quelqu'un. Dlatego, że to jest bardzo łatwe krytykować kogoś, osądzać kogoś, dzielić ludzi. Et l'apôtre continue, mais seulement la foi qui est agissante par l'amour. A kontynuuje apostoł mówiąc, lecz wiara, która jest czynna w miłości. C'est vrai que c'est facile de dire j'ai la foi. To jest łatwo powiedzieć, że mam wiarę. Mais comment cette foi se manifeste autour de moi et en moi? Ale w jaki sposób ona, ta wiara się manifestuje, objawia się wokół mnie i we mnie przede wszystkim. On entend parfois beaucoup, ah oui, moi je suis chrétien. Często słyszymy ludzi, którzy mówią, ja jestem chrześcijaninem. Dans le mot chrétien, il y a le mot Christ. I w słowie chrześcijanin jest mowa Chrystus. Mais est-ce qu'on honore Christ? A czy go stawiamy na pierwszym miejscu Chrystusa? Parce qu'aujourd'hui, tout le monde peut être chrétien. Dzisiaj każdy człowiek, wszyscy są chrześcijanami. Dans toutes les religions, les gens vous disent je suis chrétien. W wszystkich religiach mówią, że jesteśmy chrześcijaninami. Mais quelle définition ils ont de ce mot-là? Ale czym jest dla nich to słowo? Et je crois qu'aujourd'hui, Myślę, że dzisiaj la chose principale, to, co jest ważne, c'est que si nous nous disons chrétiens, to jest to, jeżeli mówimy, że jesteśmy chrześcijanami, il doit y avoir l'amour pour son prochain. musimy mieć miłość dla swojego bliźniego. En priorité, l'amour pour son épouse ou son époux si on est marié. Najpierw miłość dla swojego małżonka, jeżeli jesteśmy żonaci. Parce que je n'oublie pas que lorsque Dieu a créé l'homme, Dlatego, że Bóg, kiedy stworzył człowieka, il a vu qu'il n'était pas bon pour l'homme d'être seul. Pan Bóg widział, że to było niedobre, kiedy człowiek był sam. Il fallait qu'il ait quelqu'un avec lui. Trzeba było, aby ktoś z nim był. Et Dieu n'a pas créé deux hommes pour être ensemble, mais il a I créé Pan une Bóg femme. nie stworzył dwóch mężczyzn, żeby byli razem. Vous voyez ce que je veux dire aujourd'hui? Widzicie, o czym mówię, znacie sytuację dzisiejszego dnia. Et puis il leur a dit de procréer pour faire des enfants. I powiedział do tych mężczyzn, rozmnażajcie się i miejcie dzieci. Donc je crois que le véritable amour, c'est ça. I myślę, że właśnie prawdziwa miłość to jest to. Parce que si je prends l'exemple d'un couple ou d'une famille, Dlatego, że kiedy wezmę przykład rodziny albo małżeństwa, tout le monde n'a pas le même caractère. wszyscy nie mają tego samego charakteru. Si vous avez des enfants, il n'y en a pas un qui a le même caractère. Jeżeli macie kilka dzieci, to każdy ma inny charakter. Mais ce qui compte, c'est le lien de l'amour. Ale to, co się liczy, to jest ten związek miłości. Et je crois que c'est le ciment pour créer une bonne famille. I myślę, że to jest ten cement, co sprawia, gdzie rodzina jest dobrą rodziną. Et c'est vrai que pour aimer son prochain, I to jest prawdą, że aby kochać swojego bliźniego, je crois qu'il faut porter le regard sur l'amour de Dieu et de Jésus. trzeba, abyśmy mieli najpierw spojrzeli na tą miłość Bożą, na miłość Jezusa. Parce que c'est vrai qu'il nous est dit que Jésus a dit en mon nom vous ferez des choses To extraordinaires. jest prawdą, że Pan Jezus powiedział, że w moim imieniu będziecie robić nadzwyczajne rzeczy. Mais qu'est-ce qu'on va faire de choses extraordinaires? Ale co będziemy robić takiego nadzwyczajnego? Oui, on va prier, Będziemy się modlić. on va imposer les mains aux malades, I ręce włożymy na chorych. il va se passer des choses merveilleuses. I różne rzeczy się zdarzą wspaniałe. Mais le véritable amour, Ale prawdziwa miłość, pour le donner aux autres, abyśmy mogli ją dać innym, parfois c'est difficile. to jest coś ciężkiego i coś innego. Parfois c'est difficile. To coś innego. Alors je crois que il est bon que le nom de Jésus puisse nous remplir de son amour à nous. Dlatego myślę, że dobrą rzeczą, żeby ta miłość Boża wypełniła nasze serce, nas. Beaucoup de versets nous rappellent ceci. I wiele wersetów Słowa Bożego nam o tym przypomina. Aimez-vous les uns les autres I mówimy nam, miłujmy się nawzajem. comme moi je vous ai aimé. Miłujcie się tak nawzajem, jak ja was umiłowałem. Il n'y a pas de véritable amour que celui de Jésus. I nie ma prawdziwszej miłości jak ta Jezusa Chrystusa. Ce que je dois donner à quelqu'un, I to, co mam dać komuś, je dois le donner avec l'amour. muszę dać miłością. Donner pour donner, c'est bien. Dać, aby dać, to jest dobra rzecz. Mais donner avec amour, c'est beaucoup mieux. Ale dać z miłością to jest jeszcze coś lepszego. Et nous voyons que Jésus a accepté d'être humilié pour nous. I widzimy, że Jezus zaakceptował, aby być uniżony. Uniżył się. Lui, le Fils de Dieu, le Fils de l'homme. On był Synem Bożym, a mimo to uniżył się. Et nous-mêmes qui sommes là, I tak samo my, którzy tutaj jesteśmy, moi je ne sais pas comment vous êtes, nie wiem, jacy wy jesteście, mais j'aime pas trop être humilié. Moi, nie lubię, kiedy mnie poniżają. Et pourtant, des fois, ça sert, c'est utile. A czasami to jest potrzebne. C'est pour nous ramener déjà au bon moment. To jest po to, abyśmy przyszli do tego momentu spotkania z Bogiem, dobrego momentu. Et il me vient cette pensée subitement là. I przyszła mi myśl w tej chwili,
Au début, quand j'ai commencé à prêcher à l'église Agapé, Kiedy zacząłem na samym początku głosić słowo u mnie w zborze, mon premier message, dałem moje pierwsze kazanie, powiedziałem, j'étais super content. a byłem zadowolony. Et quand je suis arrivé à ma place, Kiedy wróciłem na moje miejsce, il y a une personne qui m'a dit, jedna osoba mi powiedziała, qu'est-ce que tu es orgueilleux. ale ty jesteś pyszny. Waouh. A, jaka pycha. Mais vous savez qui c'est qui m'a dit ça? Wiecie, kto mi to powiedział? C'était mon épouse. Moja żona. Elle avait le sens. Ona wiedziała, o czym mówi. Et sur le coup, ça m'a choqué, I w tym momencie byłem zbuntowany. mais après j'ai compris qu'elle avait raison. Ale później zrozumiałem, że ona miała rację. Je me croyais le meilleur parce que je prêchais. Uważałem, że jestem najlepszy, bo to ja głosiłem słowo. Mais c'est pas ça qui est important. To nie to. Ce qui est important, c'est ce qu'il y a dans le cœur. To jest ważne to, co mamy w sercu. Alors je crois qu'il faut qu'on soit attentif à tout ce qui sont dans nos pensées, nos sentiments. Dlatego musimy uważać na to, co jest w naszych myślach, na to, co jest w naszych uczuciach. Et c'est vrai que des fois on l'entend, Richard aussi. I czasami słyszymy rzeczy, i Ryszard też słyszy. Les gens nous disent, ah ouais, aujourd'hui c'était un bon message. I ludzie mówią, a dzisiaj był super kazanie, super wykład. Mais dans la semaine, qu'est-ce qu'ils font de ce message? Ale w tygodniu co nic nie robią? Qu'est-ce qu'ils ont gardé de fondamental dans le Co oni message? zatrzymują w swoich sercach z tego mesażu? Parce que si le dimanche c'est bien, Jeżeli w niedzielę jest super, mais si dans la semaine je critique, je suis médisant, ale w ciągu tygodnia krytykuję, narzekam, si je suis malveillant vis-à-vis de quelqu'un, czy jestem niegrzeczny z ludźmi, où est mon amour? to jest moja miłość. Et je crois que on doit faire attention à cela. I myślę, że musimy na to uważać. Et vous savez, l'amour c'est une puissance spirituelle, I miłość to jest ta moc duchowa, parce qu'elle vient de Dieu. dlatego że ona pochodzi od Boga. L'amour ne vient pas de l'homme, elle vient de Dieu. Miłość nie pochodzi od człowieka, ona pochodzi od Boga. Et la meilleure preuve, I najlepszym dowodem c'est que la parole me dit, c'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi. to jest to, że Słowo Boże mówi nam, że Jezus mówi nam, to nie wy byliście wybrani, ale ja was wybrałem. Est-ce que nous prenons conscience qu'on a été choisi par Dieu, Czy jesteśmy świadomi tego, że Bóg nas wybrał? et on a été choisi alors que nous étions peut-être les plus mécréants du monde? I wy zostaliśmy wybrani, a być może byliśmy w tamtym momencie najgorszymi ludźmi na świecie. Et je crois qu'on peut déjà dire merci au Seigneur. Ale możemy za to dziękować. C'est pour ça que moi je me réjouis quand je vois des personnes dans une assemblée chrétienne. I dlatego się cieszę, kiedy widzę wierzących w zborze. Et vous savez, juste une parenthèse, I jedną rzecz chcę powiedzieć. Jésus n'a pas dit allez faire des chrétiens. Pan Jezus nie powiedział, idźcie na świat i czyńcie ludzi chrześcijanami. Il a dit faites des disciples. Powiedział, czyńcie je uczniami. C'est pas du tout la même chose. I to nie jest to samo. Être un disciple, c'est quelqu'un qui va s'engager Być uczniem to znaczy ktoś, kto się angażuje selon la parole de Dieu według Słowa Bożego. et va s'engager au nom de Jésus. Zaangażuje się w imieniu Jezusa. C'est ça qui fait, pour moi, To jest to, co czyni dla mnie la przynajmniej différence entre une religion et le christianisme pur. różnicę między religią i wiarą, naprawdę żywą wiarą chrześcijańską. Et dans le message, j'ai intitulé le message la véritable amitié et le véritable amour. I to co zatytułowałem, ten mój mesjaż, kazanie, prawdziwa przyjaźń i prawdziwa miłość. Et dans ce que je vais vous dire, vous trouverez tout dans le chapitre 1 Samuel, le prophète, ou 2 Samuel, parce que tout y est I écrit. wszystko to, o czym będę mówić, to jest zapisane albo w pierwszej księdze Samuela, albo w drugiej księdze Samuela. Et 1 Samuel 13, verset 14. I 13 rozdział pierwszej księgi Samuela, 14 wiersz. 13, 14. Pierwszy Samuela, pierwsza księga Samuela, 13 rozdział, 14 wiersz. Lecz teraz królestwo Twoje nie utrzyma się. Pan wyszukał sobie męża według swego serca i Pan ustanowił go księciem nad swoim ludem za to, iż nie dochowałeś tego, co Ci Pan rozkazał. Dieu a choisi un homme, Pan Bóg wybrał człowieka. pas n'importe quel homme. Nie jakiegoś tam człowieka, byle jakiego. Un garçon qui s'appelait David Wybrał człowieka, który się nazywa Dawid et qui avait le cœur de Dieu. i który miał serce według Boga. Nous-mêmes, comment on aurait pu comprendre que pourquoi lui a été choisi et non les autres? My nie rozumiemy, dlaczego
po ludzku myślę, dlaczego Pan Bóg wybrał jego, a nie innych. Mais n'oublions pas que le petit David, quand il était jeune, I nie zapominajmy, kiedy ten mały Dawid, kiedy był jeszcze młodzieńcem, dzieckiem, son père l'avait envoyé garder les troupeaux. ojciec wysłał po to, aby pilnował mu trzód. Alors que les autres frères, c'était des grands, des beaux, des mecs No, musclés. ale jego bracia byli potężni, byli supermani. Mais David, il gardait les moutons. Ale Dawid pilnował owiec. Mais David gardait les moutons et il défendait ses moutons. Ale on nie tylko, że ich pilnował, że ich pasł, ale on ich bronił, te owce. David avait le cœur de berger. Dlatego, że on miał serce pasterza. Quand on parle de Jésus, I kiedy mówimy o Jezusie, n'est-il pas écrit que Jésus est le berger du troupeau? jest napisane, że Jezus jest tym pasterzem, dobrym pasterzem. Dieu savait que David avait ce cœur pour être berger un jour. I Pan Bóg wiedział, że Dawid ma to serce po to, aby być tym pasterzem jednego dnia. Je ne vais pas vous parler des bêtises de David. Nie będę mówił o tych wszystkich niedobrych rzeczach, co Dawid zrobił. Tout simplement parce qu'il était un homme. Był człowiekiem. Nous pouvons tous faire des erreurs. Wszyscy możemy uczynić to samo. Mais si on a un cœur Ale jeżeli mamy serce, à se repentir, à demander które pardon, będzie pokutowało przed Bogiem, Dieu te dit bien. Pan Bóg mówi przyjdź. Il ne te rejette pas. Nie odrzuca cię. Ça ne veut pas dire qu'on doit faire n'importe quoi. To nie znaczy, że możemy robić co chcemy. Et si j'ai choisi ce passage, c'est qu'il y a une grande relation entre Jonathan, qui est le fils de Saül, I jeżeli mówię o tym, to dlatego, że była wielka przyjaźń między Jonatanem, et synem Saula, cette relation, elle est particulière. i to była relacja bardzo specjalna. On voit que Jonathan, qui était le fils de Saül, qui était le roi encore I d'Israël, widzimy, że Jonatan, który był synem Saula, który był jeszcze królem w tamtym czasie, il a fait une alliance avec David, qu'il aimait comme son âme. on związał się z Dawidem, można powiedzieć. Jest napisane, że kochał go tak jak swoją duszę. Jonathan aimait David, Jonatan lubiał Dawida, kochał, mais pas n'importe comment. ale nie w jakiś sposób obojętnie. Et tous les deux, ils ont fait un lien universel. I obydwaj byli związani przyjaźnią. La première chose, on voit quand on lit dans la parole I pierwszą rzecz, jaką widzimy, kiedy czytamy słowo, que Jonathan a enlevé son manteau to Jonatan et il a donné à David. zdjął swój płaszcz i dał Dawidowi. Ce manteau représentait la royauté, parce que Jonathan était un fils de roi. I ten płaszcz reprezentował moc królewską, dlatego że on był synem królewskim i jemu to się należało. Et par ce signe, il lui donne sa royauté. Ale on to oddał Dawidowi. Et Jonathan, il fait encore plus. On jeszcze coś więcej uczynił Jonatan. Il lui remet son épée, son arc et sa ceinture. Dał swój obręcz, swój miecz, swój łuk i swój pas. Tout ça pour dire que je ne combattrai jamais contre toi. To wszystko oddał po to, żeby powiedzieć, ja nigdy nie będę walczył przeciwko Tobie. On voit que Jonathan se soumettait complètement à David, qu'il allait le respecter jusqu'à la fin de sa vie. I Jonatan się poddał kompletnie Dawidowi i go szanował we wszystkim. Et là, nous voyons l'humilité de cet homme, Jonathan, I widzimy jego uniżoność Jonatana. et nous voyons le cœur qu'il a pour David. I widzimy jego serce, jakie on ma dla Dawida. Il se peut que des fois, on a envie d'avoir cette amitié avec quelqu'un. I czasami też byśmy chcieli mieć taką przyjaźń z kimś tutaj na ziemi. Mais comme la vie des fois nous amène dans des travers, Ale czasami życie jest bardzo skomplikowane on peut être trahi par un vrai ami. i możemy być zawiedzieni naszymi przyjaciółmi, którzy mówią, że są prawdziwymi przyjaciółmi, oszukani. Et puis tout s'écrase. I wszystko się niszczy, nie ma przyjaźni. Et on voit quelque chose, Samuel, dans 1 Samuel 20, verset 15. I widzimy jedną rzecz w pierwszej księdze Samuela, ciągle w 20 rozdziale i w 15 wierszu jest napisane, to też nie da przestań darzyć swoją przychylnością mojego domu po wszystkie czasy. A gdy Pan wytępi wszystkich wrogów Dawida z powierzchni ziemi, niech nie będzie wytopione imię Jonatana obok domu Dawida. Jonathan demande quelque chose de très important à David. Jonatan prosi coś bardzo ważnego Dawida. Ce n'est pas une simple parole. To nie takie słowa bez sensu. Il dit, et si je meurs?
Powiedział, jeżeli zginę, ja ne retire jamais ta bonté envers ma maison. nie odbieraj Twojej przyjaźni mojemu domowi, mojej rodzinie, moim dzieciom, moim następcom. Jonathan remet toute sa famille à David. On powierzył całą swoją rodzinę i Jonatan Dawidowi. Il est écrit, jamais ta bonté envers moi. Pas même lorsque l'Éternel retranchera chacun des ennemis de David de dessus la face de la terre. Niech nie będzie wytępione imię Jonatana obok domu Dawida. Et cette amitié, elle va durer longtemps. I ta przyjaźń będzie trwała bardzo długi czas. C'était une vraie amitié. To była prawdziwa przyjaźń. On peut dire que là, le véritable amour était né entre eux. Można powiedzieć, że ta prawdziwa miłość się narodziła w ich sercach, pomiędzy nimi. Et moi, je trouve cela magnifique parce que I uważam to za coś wspaniałego. c'est un exemple extraordinaire. To jest wspaniały przykład. Et c'est vrai que Jonathan a trouvé la mort. I pewnego dnia Jonatan został zabity. Jonathan était un combattant, donc Dlatego, bo il y a on des się risques. walczył, Il y a des risques żołnierzem, dans le rycerzem był. Et dans 2 Samuel 9, I verset w 1, drugiej księdze Samuela, w 9 rozdziale, czytamy: pewnego razu Dawid zapytał, czy pozostał jeszcze ktoś z domu Saula, aby mógł mu wyświadczyć łaskę ze względu na Jonatana. David il pose une question intéressante. Dawid zadał pytanie bardzo interesujące. À partir du moment où Jonathan est mort, Jonatan nie ma? David dit, reste-t-il encore quelqu'un dans la maison de Saül pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? Dawid się pyta, czy ktoś jeszcze został z domu Saula, aby mógł dobrze zrobić. Z powodu Jonatana. À cause de Ze Jonathan. względu na Jonatana. Donc David voulait respecter la mémoire de son ami. I Dawid chciał tą pamięć swojego przyjaciela uhonorować. Et je crois que David avait inscrit ça dans son cœur. Myślę, że to było zapisane w jego sercu, w sercu Dawida. Une alliance d'amitié, d'amour pour Jonathan. To było coś, co zostało zapisane w jego sercu, ta przyjaźń, ten związek. C'est pour ça qu'il est écrit que Dieu choisit un homme ayant le cœur, I dlatego jest napisane, że le cœur de Dieu. Bóg wybrał człowieka, który miał serce tak jak serce Boże. Parce que souvent, avec le temps, on va oublier qu'on a fait une alliance. Dlatego, że z czasem często zapominamy o naszych przyjaźniach, o naszych związkach, zobowiązaniach. On va oublier cette promesse. Zapominamy o tym, co żeśmy przyrzekli. Tout simplement parce que personne ne le sait. Po prostu dlatego, że to było między nami dwoma. Tout simplement, c'était inscrit dans le cœur de David, c'est tout. Ale to było zapisane w jego sercu. Il n'y avait pas un papier, il n'y avait pas un contrat signé Nie par było un notaire. jakiś kontrakt na papierze z podpisami świadków. Et c'est ainsi que David apprend qu'il reste un fils à Jonathan. I w ten sposób Dawid się dowiedział, że jest jeszcze syn Jonatana. Et ce garçon, il a un nom un peu compliqué. I on miał na imię Syba. Mephibosheth. Moi-même, des fois, j'ai difficulté à le prononcer. I dla mnie to jest imię, które trochę trudne do wypowiedzenia. Mais il y a quelque chose qui est très intéressant, Ale to, co jest interesujące w tym, c'est que malheureusement, cet enfant, c'est un infirme. to dziecko było inwalidą. Il est perclus des pieds. I miał problemy z nogami. Perclus, ça signifie qu'il était complètement privé de sa faculté de marcher. I to oznaczało, że on nie mógł chodzić. Et cet enfant était mis de côté. I to dziecko zostawiono na boku. Pourquoi il était mis de côté? Dlaczego go zostawiono na Dans le boku? livre de l'Ancien Testament, dans W Lévitique, księdze Starego Testamentu, w trzeciej księdze Mojżeszowej, Lévitique 21, verset 21. Żaden z potomków Arona, kapłana, który ma jakąś wadę, niech nie przystąpi, aby składać ofiarę ogniowej. Pan jest ułomny, nie będzie więc przystępował, aby składać w ofierze pokarm swoim Bogom. To mówi Stary Testament. Il y avait une loi qui était sortie. Było prawo, Tout homme de la race du sacrificateur Aaron, które mówiło, że każdy człowiek z tego pokolenia kapłańskiego, qui aura un défaut corporel, który będzie miał jakąś wadę na swoim ciele,
ne s'approchera point de l'autel pour offrir des Nie sacrifices à będzie się l'Éternel. przybliżał do ołtarza po to, żeby ofiarować cokolwiek. Pour offrir à l'Éternel des sacrifices consumés par le feu s'il a un défaut corporel. Nie mógł tego robić, jeżeli miał jakąś wadę, jakieś inwalidztwo, jakieś kalectwo. Donc cet enfant était vraiment un paria. I dlatego on był, tak jak co my mówimy, paria. On całkowicie odrzucony. Il existait pour personne. On dla nikogo nie istniał. Imaginons que nous avons un enfant I wyobraźmy sobie, że mamy dziecko, qui a un handicap. który ma jakąś wadę, jakieś kalectwo. On veut le cacher. I chcemy go schować, Personne ne le connaît. żeby nikt go nie znał. Il ne faut pas qu'il sorte. Nie trzeba, żeby Il n'a wychodził pas le droit d'avoir de na relation. pole. Nie trzeba, żeby się bawił z innymi dziećmi. Mais dans le cœur de cet enfant doit être dur. Ale w sercu tego dziecka jest walka, to jest coś ciężkiego. Et malheureusement, dans le monde aujourd'hui, il y a des enfants comme ça. I w dzisiejszym świecie jest bardzo dużo dzieci właśnie Ils takich. sont peut-être pas percus des pieds, mais on les met de côté. Może nie mają taki sam wady jak Mefiboszet, ale mają inne. I są odsuwani od wszystkiego. Et c'est pour ça que David ne connaissait pas cet enfant, il l'avait jamais vu. I dlatego Dawid go nie znał, nigdy go nie widział. Parce qu'il était un paria, il devait vivre caché. Był kimś, kto był schowany, to dziecko. Il était méprisé, abandonné de Był tous. odrzucony, był zapomniany przez wszystkich. Et je crois que ça demande à réfléchir. I wydaje mi się, że powinniśmy się zastanowić nad tym przez chwilę. Cette situation, Ta sytuacja. qu'est-ce que nous étions avant de connaître Jésus? Kim my byliśmy, zanim poznaliśmy Jezusa? On n'était peut-être pas des parias, Być może nie byliśmy tak odrzuceni jak Mefiboszet. on n'était peut-être pas percus des pieds, Może nie mieliśmy problemów z nogami. mais avant de connaître Jésus, Ale zanim poznaliśmy Jezusa, avant de venir devant lui, zanim przyszliśmy do Niego, eh bien, on pouvait être rejeté de la société. społeczeństwo nas odrzucało czasami. Rodzina nas odrzucała. Mais Dieu nous a vus, Ale Pan Bóg nas widział, zobaczył nas. Dieu n'était pas aveugle. Pan Bóg nie był ślepy. Et si je vous dis ça, il me revient un petit témoignage que je vais me permettre de vous donner. I mówię o tym i przypomniało mi się pewne świadectwo, które chciałbym Wam opowiedzieć. À ce moment-là, j'avais 7 ou 8 ans Miałem 7 albo 8 lat et mes parents étaient catholiques, i moi rodzice byli katolikami. pas pratiquants, mais catholiques. Nie praktykowali, ale byli katolikami. Mais je devais aller au catéchisme. I wysyłali mnie na lekcje katechizmu. Et la personne qui nous enseignait des choses intéressantes, I ta osoba, która nas uczyła, mówiła o interesujących rzeczach. c'est une femme qui avait beaucoup de cœur, elle était douce. To była kobieta, która miała bardzo wielkie serce dla nas. Et un jour, elle a commencé à nous parler de cet apôtre Paul. Jednego dnia zaczyna mówić o apostole Pawle. Elle nous a parlé de sa vie avant. I mówiła o jego życiu, zanim spotkał Jezusa. Et moi, quand je suis rentré à la maison, I kiedy wracałem do domu c'était la campagne, le petit chemin. i szedłem przez pola, mała droga była Je me souviendrai toujours. i ciągle sobie to przypominam. Je me suis arrêté. Zatrzymałem się J'ai dit, écoute, en vérité, je ne sais pas si je me suis adressé à Dieu ou à Jésus, parce que là, je ne connaissais pas. powiedziałem, słuchaj, ale tak naprawdę nie wiedziałem nawet do kogo to mówię. Nie wiedziałem, czy do Boga mówię, do Jezusa, czy... No, nie wiedziałem do kogo. J'ai dit, je ne peux pas comprendre que tu as pris quelqu'un qui allait tuer des chrétiens. I mówię mu tak, słuchaj, no nie rozumiem, dlaczego wybrałeś kogoś, kto zabijał chrześcijan. Ça, moi, je ne comprends pas. Nie rozumiem tego. Et j'ai fait cette prière. Eh bien, I pomodliłem się kiedy, powiedziałem. j'avais 8 ans. Miałem 8 lat. J'ai pas tué, j'ai pas volé. I powiedziałem, słuchaj, nie zabiłem nikogo, nic jeszcze nie ukradłem, Et j'espère qu'un jour, tu m'appelleras. ale mam nadzieję, że jednego dnia mnie powołasz także. Je ne savais pas ce que j'avais fait comme prière. Hein. Nie wiedziałem, o co się modliłem. Et un jour, alors que j'avais 53 ans, I kiedy miałem 53 lata, albo 50 lat później prawie, dans une salle comme celle-là, byłem w sali tak jak ta sala. j'ai entendu, après la prédication de serviteur, I było kazanie i po tym kazaniu usłyszałem, exactement la prière que j'avais faite. ta modlitwa, usłyszałem tą modlitwę, jakby zrobimy wtedy. J'ai entendu cette voix, c'est moi qui t'appelle ce soir. I usłyszałem głos, który mówił, to ja Cię wzywam dzisiaj, wieczorem, ja Cię wzywam. Je ne croyais pas trop. I wydawało mi się to jakaś iluzja, nie wierzyłem. J'étais assis sur ma chaise et je n'avais pas envie de bouger. Siedziałem na moim krześle i nie miałem zamiaru wstać, nie ruszyć się nic. 3 fois j'ai entendu, c'est moi qui t'appelle. I 3 razy usłyszałem ten głos, który mówił, to ja Cię wzywam.
et je bougeais toujours pas. I ciągle się nie ruszałem z krzesła, trzymałem się krzesła. Et puis j'ai senti une poussée dans le dos comme ça, fort. I poczułem rękę, która mnie pchała do przodu. Je me retourne, I oglądałem się do tyłu, il n'y avait personne. nikogo nie było. Je dis là, ça devient compliqué. Hein. I pomyślałem sobie, C'est moi qui t'appelle et je sais pas qui c'est qui m'a poussé. skomplikowane, ty mnie wzywasz i nie wiem, kim ty jesteś. Et finalement, je me suis levé, je me suis avancé. I poszłem do przodu w końcu i stanąłem przed... Et au moment où j'étais là devant, comme ça, j'étais tout seul ce soir-là. I byłem jedyną osobą, która odpowiedziała na wyzwanie, wstała i przyszła do przodu. Au moment où je me suis avancé, frères et sœurs, I w pewnym momencie, kiedy poszłem do przodu, dans la salle, je connaissais personne sauf mon épouse. w sali nikogo nie znałem oprócz mojej żony. Byłem pierwszy raz. Il y a une personne qui a pris un micro Ja, osoba, która wzięła mikrofon do ręki et elle a dit ceci. i powiedziała, Ce soir, dzisiaj tego wieczoru il y a un homme qui est très orgueilleux, écoutez bien, qui est très orgueilleux, jest człowiek, który jest bardzo pyszny, et il va plier le genou. ale on ugnie kolana. À ce moment-là, j'étais à genoux et je pleurais. I w tym momencie byłem na kolanach. Je dis, waouh, ça c'est pour moi. Powiedziałem, to dla mnie jest. Donc vous voyez que avec Dieu, attention à nos prières. Dlatego, kiedy modlicie się, uważajcie, o co się modlicie. Et j'ai attendu 53 ans pour que ça se mette en place. Czekałem na to 53 lata, żeby się stało. Pour en revenir à ce qu'il y a dans la Bible, I wracając do Biblii, dans 2 Samuel 9, verset 4, i w 9 rozdziale tej drugiej książki Samuelowa, w 4 wierszu czytamy, tu peux lire le 5 aussi, le 4 aussi. D'accord, 4-5. I zapytał go król, tego sługę, zapytał go król, gdzie on jest? Syba odpowiedział, mieszkał on w domu Machira, syna Amiela, w Lo-Daba. I posłał król Dawid i zabrał go z domu Machira, syna Amiela, z Lo-Daba. Les deux, t'as vu? Ok. Et le roi David a dit, envoyez-le chercher. I Dawid powiedział, poślijcie go i przyprowadźcie do mnie. Et moi, je me suis posé la question en lisant ça. I zadałem sobie pytanie, kiedy to czytałem. Avant ma conversion, avant votre conversion, frères et sœurs, Zanim ja się nawróciłem, zanim wyście się nawrócili, bracia i siostry, est-ce que nous n'étions pas des perclus de quelque chose? czy myśmy też nie byli ułomni w jakimś sensie? N'y avait-il pas des choses qui n'étaient pas bien en nous? Czy nie były rzeczy, które były niedobre w naszym życiu? Et quand on parle de beaucoup de mal, de formation en nous, I kiedy mówimy o tym złym, co jest w nas, ça peut être dans le corps, to czasami to może być nasze ciało, oczywiście, dans notre âme czasami nasza dusza cierpi, et dans notre esprit, a czasami nasz duch. puisqu'on est trinitaire. Dlatego, że jesteśmy złożeni z trzech części. Et je crois que nous étions ces brebis errantes qui n'avaient pas de berger. I myślę, że byliśmy tymi owcami, które się plątały w tam i nie miały pasterzy, nie znały pasterzy. Et en fait, qui est-ce qui s'intéressait à nous? I tak naprawdę kto się zainteresował nami? Alors, vous allez me répondre, mais j'ai un papa, maman, tout ça, oui, s'intéressait à moi. Powiecie, miałem ojca, matkę i sąsiadów i nauczycieli, wszyscy się mną interesowali. Mais on vivait comme tout le monde. Ale żyliśmy tak jak wszyscy. Le mal était bien, le bien était mal. I to, co było dobre, nazywaliśmy złym, a to, co było złe, nazywaliśmy dobrym. Et d'ailleurs, la Bible nous avertit là-dessus. I Biblia nam o tym mówi. Że tak jest. Attention à ceux qui appellent le mal bien et le bien mal. Biblia mówi, że uważajcie na tych, którzy nazywają dobro złym, a złe nazywają dobrym. Et pourtant, comme David, quelqu'un est venu nous chercher un jour. I tak jak Dawida, sługa poszedł po Dawida, tak i nas ktoś szukał i po nas przyszedł. Et la meilleure preuve, c'est on le lit dans Jean 6, verset 44. I to jest takie, to co czytamy w Ewangelii Jana, w 6 rozdziale. Jana 6 rozdział. Jean 6, verset 44. 6 rozdział Ewangelii Jana, 44 wiersz. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Il est écrit, nul ne peut venir à moi Jest napisane, nikt nie może przyjść do mnie. si le Père qui m'a envoyé ne l'attire. Jeżeli Ojciec, który mnie posłał, nie przyciągnie go do mnie. Ce verset nous rappelle tout simplement Ten wiersz nam przypomina, que personne ne peut venir à Christ de sa propre pensée et de son propre désir. nie może przyjść do Jezusa czyniąc własne wysiłki.
Le jour où on dit oui à Jésus, Dzień, w którym mówimy tak Jezusowi, déjà le Saint-Esprit a travaillé en nous Duch Święty w nas pracuje. et nous a préparés pour dire oui. I Duch Święty nas przygotował, abyśmy mogli odpowiedzieć Jezusowi. Mais c'est des choses qui ne se manifestent pas comme maintenant quand on parle. I to są rzeczy, które się nie manifestują, tak jak teraz, jak mówimy, w sposób dosłowny. Tout ça, c'est quelque chose qui est intérieur à soi. To jest coś, co jest wewnętrzne nas. Et si on dit ça à quelqu'un, on va se moquer de nous. I jeżeli byśmy komuś to powiedzieli, to będą się śmiać z nas. Donc ça veut dire qu'il faut être attiré par Dieu. To znaczy, że musimy być przyciągani przez Boga. Et quand on regarde ça, I kiedy patrzymy na to, on se rend compte que ce jeune garçon-là, Mephibosheth, il n'avait aucun héritage puisqu'il avait droit à rien du tout. uświadamiamy sobie, że ten młody człowiek, ten ułomny, ten kaleka Mefiboszet, on nic nie miał. On nic nie odziedziczył. On niczym nie dysponował. Et nous, avant de connaître Jésus, qu'est-ce que nous avions comme héritage? My, zanim żeśmy poznali Jezusa, co myśmy mieli? Vous allez me répondre, mais comme héritage, j'avais des biens matériels. Możemy powiedzieć, no, mogliśmy otrzymać od naszych rodziców pewne rzeczy materialne. Peut-être que j'avais une grosse fortune. Być może mieli dobre konto w banku. Elle est en dépôt dans une banque. To było złożone w banku i czekało na ich śmierć i na to, żebyśmy wzięli. Mais tout ça, ça passe. Ale to wszystko to jest przemijające. La Bible nous le dit d'ailleurs. Biblia nam mówi o tym. Il y a un homme qui avait gagné beaucoup de choses. Był człowiek, który bardzo wiele miał majątku. Il a voulu faire agrandir sa grange, sa maison. I nie mam gdzie to pomieścić. Trzeba, żebym budował jeszcze różnego rodzaju stodoły i wszystko tam. Il a dit, maintenant je suis tranquille, je peux rester tranquille. I wszystko budował, usiadł sobie, a teraz wszystko jest zabezpieczone. Il a dit, mon âme, tu peux te reposer ce soir. Dusza moja, możesz odpocząć tego wieczoru. Mais Dieu répond, Pan Bóg mi mówi, ce soir ton âme te sera enlevée. tego wieczoru twoja dusza uzieloni. Alors tes pétrodollars, tu n'en auras pas beaucoup. I to, co miał zabezpieczone i w bankach, i w stodołach, i w swoich kieszeniach, nic mi nie służyło. Alors c'est vrai que lorsque Dieu regarde à nous, Dlatego jest prawdą, że Bóg na nas patrzy qu'il nous attire à lui, i kiedy nas przyciąga do siebie, ben, nous avons un nouvel héritage. otrzymujemy coś nowego, coś dziedziczymy, coś dziedzictwo nowe. Notre héritage est là-haut. I to dziedzictwo jest na górze, w niebie. Mais c'est un héritage qui nous est donné par amour de Dieu, Ale to jest coś, co otrzymaliśmy przez Bożą miłość, par la grâce de Dieu. przez Bożą łaskę. Je ne méritais rien. Na nic nie zasługiwałem. Aucun de nous ne méritait quelque chose. Nikt z nas nie zasługiwał na cokolwiek. C'est pour ça qu'il est bien écrit dans la parole Dlatego jest w Słowie Bożym napisane, que ce n'est pas par nos œuvres że to nie naszymi uczynkami, qu'on aura une place là-haut, że mamy miejsce zabezpieczone w niebie. afin que nul ne se glorifie. Po to, abyśmy się nie wywyższali. Si j'ai quelque chose à donner, que je le donne, oui, Jeżeli mam coś do dania komuś, to mam dać. mais que je remercie Dieu parce qu'il me permet de le donner. Ale mam dziękować Bogu za to, że mi pozwolił mieć coś i się dzielić z kimś. Et ça, c'est des leçons que dans le milieu chrétien, on doit faire attention. I to, na to powinniśmy zwracać uwagę pomiędzy chrześcijanami. Oui, mais moi je donne aux pauvres, je donne ci, je donne ça. Oui, bien. Ludzie mówią tak, bo daje i biednym daje, i bezdomnym daje, i braciom, co potrzebują zboży dam coś, i tu, i tam. Mais je ne vous dis pas de ne pas donner, I nie chcę wam powiedzieć, że nie macie dawać, dzielić się. mais il faut le donner pour gloire à Dieu. Ale mamy to dawać, aby Bóg był wywyższony. Que tout revienne à Dieu. Po to, aby Bogu chwała była oddana. Et pour continuer, nous voyons que dans 2 Samuel 9, verset 8, I ciągle w tym samym rozdziale drugiej Księgi Samuelowej, 9 rozdział, 8 wiersz nam mówi: i oddając mu pokłon, rzekł: czymże jest twój sługa, że zwróciłeś uwagę na takiego zdechłego psa, jakim ja jestem. je ne sais pas si on peut se mettre à la place de cet homme, ce garçon. Nie wiem, czy możemy postawić się na miejscu tego młodego człowieka, Mefiboszeta. J'ignore quel âge il avait. Nie wiem, ile on lat miał. Rejeté de tout le monde. Był odrzucony od wszystkich Et le voilà qui se trouve devant le roi David. i znalazł się przed królem Dawidem. C'est pas n'importe qui, non? To nie był ktoś tam obojętny ktoś, obojętny jakiś król. Et on voit ce jeune homme qui dit, il se prosterna et dit,
I widzimy, że ten człowiek oddał pokłon Dawidowi, królowi Dawidowi. Qu'est-ce ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi? I mówi, czym jest twój sługa, że ty patrzysz na tego zdechłego psa. Il utilise une phrase difficile, un chien mort tel que I moi. to jest coś trudnego do wypowiedzenia. Zdechły pies, tak jak ja jestem zdechłym psem. Il faut savoir que dans la parole de Dieu, à ce moment-là, Ale musimy wiedzieć, że w Słowie Bożym, c'était un chien mort, c'était un terme de mépris. że to wyrażenie zdechły pies to określał człowieka, naprawdę człowieka upadłego, który był w błocie, był, przez nikogo się nie liczy, nikim się nie był liczony. Ce garçon devait être plein d'animosité, de douleur. I ten człowiek, ten młodzieniec musiał być w sercu swoim, musiała być żałość, złość, zdenerwowanie i smutek, wszystko. Il avait ses douleurs physiques, I miał sobie ten cierpiał fizycznie, mais son moral, comment devait-il être? ale moralnie tak samo cierpiał. Un chien mort. Zdechł pies. Et il faut savoir que le nom qui a été donné à ce garçon, Mephibosheth, I to imię Mefiboszet ça signifie la honte. to oznacza w języku hebrajskim wstyd. Déjà à sa naissance, on lui a donné un nom qui veut dire honte. Już jak się narodził, dali mu imię, które oznacza wstyd. Alors Ja się wstydzić. il n'avait rien pour être heureux, ce garçon. Nic nie miał po to, aby być szczęśliwy. Et en plus, il a hérité, il était la honte de sa famille, Był wstydem swojej rodziny. et il hérita d'une malédiction. I otrzymał jeszcze, odziedziczył przekleństwo. Mais Ale David n'a pas regardé à ça. Dawid na to nie patrzył. Pourquoi? Dlaczego? Parce que David avait le cœur de Dieu. Dlatego, że Dawid miał Boże serce w sobie. Son cœur a parlé et il a agi en fonction de la promesse qu'il avait faite à Jonathan. To jego serce mówiło, przemawiało i działało tak, jak obiecał Jonatanowi. Et en lisant ce passage de la parole de Dieu, Kiedy czytamy tę historię, pour moi, je trouve qu'on se trouve devant une réalité importante. to uważam, że się znajdujemy przed przykładem naprawdę ważnym dla naszego życia. Ce jeune homme blessé aux deux pieds, Ten człowiek, który był, ten nogi miał, był kaleki, perclus, infirme. bo nie mógł chodzić. Est-ce que ça ne serait pas l'image de l'Église rachetée? Czy czasami to nie jest obraz Kościoła odkupionego? Nous étions des perdus. Dlatego, że wszyscy takimi byliśmy. Nous avons été rachetés. Ale Pan Bóg nas odkupił. Oui, nous sommes des rachetés, frères et sœurs. Jesteśmy odkupieni. C'est là que je me dis que souvent on devrait faire attention à l'amour de Dieu. Dlatego musimy zważać na Bożą miłość. L'apôtre Paul, d'ailleurs, dans un de ses passages dans 1 Corinthiens 13, Apostoł Paweł w swoim pierwszym liście do Koryntian, 13 rozdział, wszyscy go znamy, la foi, l'espérance et l'amour. mówi o miłości, o nadziei Mais le plus grand, c'est quoi? L'amour. i to, co największe jest, to jest miłość. Et Paul, il sait de quoi il parle. I Paweł wiedział o Lui czym. aussi a été persécuté. Lui Tak aussi a été samo mis en prison. był w więzieniu, był prześladowany. Lui aussi a une vie très difficile. Miał życie bardzo ciężkie, trudne. Et Paul, c'est pas l'apôtre qui a connu Jésus physiquement, il l'a jamais vu. I Paweł nie widział Jezusa fizycznie, bo nigdy nie widział. Il a que vu cette lumière qui est tombée sur lui, qu'il a vu tomber de son Widział âme, tylko to światło, które na niego przyszło. et qui a dit, qui es-tu? I zapytał, kim jesteś? Tu es celui qui me persécute. Wow. Jestem tym, którego ty niszczysz. Mais il y a peut-être des fois où le Seigneur va nous dire, nous a dit, I czasami Pan nam mówi, Paul, tu es celui qui me persécute. Pan, ty jesteś tym, który mnie prześladujesz. Quand tu fais quelque chose de mal, tu me persécutes. Jeżeli czynisz coś złego, to ty mnie prześladujesz. Si tu n'as pas d'amour pour ton prochain, tu me persécutes. Jeżeli nie masz miłości dla swojego bliźniego, to mnie prześladujesz. J'ai donné ma vie pour ça. Dałem życie za to. Alors, mon attention aujourd'hui, c'est que j'aime beaucoup parler de l'amour. I lubię bardzo mówić o miłości. C'est peut-être parce que, bien sûr, j'ai eu un papa et une maman. Miałem ojca i matkę, Mais mon papa, je l'ai connu que 8 ans. ale mojego ojca znam tylko La première fois que je l'ai vu, j'avais 5 ans. Pierwszy raz, kiedy go zobaczyłem, miałem 5 lat. Il est revenu de la guerre, je ne le connaissais pas. Powrócił z wojny. On m'a dit c'est ton papa, je suis dit d'accord, mais... I przedstawiłem, to jest twój ojciec. Je savais pas qui c'était. Byłem zgodny z tym. Mais curieusement, je ne l'ai jamais quitté.
Ale nigdy od niego nie odszedłem. Un an après, il est parti en sanatorium parce qu'il avait des problèmes de poumons. Rok później pojechał do sanatorium, miał problemy z płucami. Ensuite, moi, je suis rentré dans une école militaire, j'étais interne. Marzec byłem w szkole wojskowej, w internacie. Et à 14 ans, un matin, il me dit, ton papa est mort. I kiedy miałem 14 lat, mi powiedziano, że twój ojciec zmarł. J'ai pas vécu avec lui. Nie żyłem z nim. Mais peut-être que ça m'a influencé dans ma vie. Ale być może to miało wpływ na moje życie. Parce que qu'on le veuille ou non, dans un enfant qui n'a pas de papa, il n'a pas de repère. Dlatego, że dziecko, które nie ma ojca, to nie ma tak naprawdę baz życia. La maman, elle fait tout ce qu'elle peut. Mama zrobi wszystko to, co może. Et c'est ce que ma maman a fait. I moja mama to zrobiła. Mais comme j'étais pas là, ben, j'étais pas là. Ale mnie było mnie i nie miałem okazji. Et moi, je crois que ce Dieu, I myślę, że Pan Bóg c'est le vrai Père. i On jest tym prawdziwym ojcem. Un jour, je discutais avec mon propre frère, qui est plus jeune que moi de 7 ans. I jednego dnia dyskutowałem z moim bratem, który jest młodszy ode mnie. On était au restaurant tous les deux. Byliśmy w restauracji obydwaj. Je lui dis, tu vois, toi comme moi, tout jeune, on a perdu notre père. I mówię do niego, tak ty jak i ja, byliśmy młodzi i nasz ojciec zginął. On ne sait pas ce que c'est d'avoir un père pour nous guider. I tak naprawdę nie wiemy, co to znaczy mieć ojca, aby nas prowadził, aby nas wskazywał. Et j'ai fini par lui dire, mais tu sais, moi, Jacques, j'ai trouvé mon vrai père. Ale powiedziałem mu na koniec mój słuchaj, Il m'a regardé. Jakubie, Il m'a regardé. ja znalazłem prawdziwego ojca. Popatrzył na mnie, Il m'a regardé, un vrai père. mówił tak, prawdziwego ojca? Oui, le créateur. Ja mówię, tak, stworzyciela. Et j'ai dit, il t'aime aussi, toi. I on kocha Ciebie także. Il t'aime aussi. Un jour, il va t'appeler. Jednego dnia zawoła do Ciebie, powoła Cię. C'est pas encore fait. Jeszcze nie jest własnością Chrystusa. À chaque heure, son temps. Ale Pan Bóg pracuje nad jego sercem. J'ai confiance qu'un jour, ça va se faire. I mam zaufanie do Boga, że jednego dnia to Et się mon frère, stanie. il sait que je suis là, en Pologne, I mój brat wie, że jesteśmy tutaj w Polsce. pas pour visiter la Pologne, Nie po to, aby oglądać, co się w Polsce dzieje, jak wygląda. encore que je peux le faire. No oczywiście, możemy to robić też przy okazji. Mais nous sommes là pour porter la parole de Dieu. Ale jesteśmy po to, abyśmy głosili Słowo Et Boże. il le sait. I on wie, Je ne sais pas ce qui se passe en lui, mais ça fait rien. on nie wie, co się w nim dzieje, ale to mnie nie obchodzi. Pan Bóg ma swój czas i robi to, co ma. Et c'est vrai qu'avant de connaître ce Jésus, avant qu'on soit appelé, I zanim poznaliśmy Chrystusa, zanim zostaliśmy powołani, on était des boiteux, byliśmy czasami kulawymi, on était des délaissés, czasami byliśmy pozostawiani on sobie, était des clochards peut-être, byliśmy SDF, byliśmy mais quelqu'un a dit, bezdomni, SDF bezdomni, przepraszam. et quelqu'un a dit, venez à moi. Ale ktoś powiedział, przyjdźcie do mnie. Et celui qui a dit, venez à moi, c'est Jésus. I to ten, kto powiedział, przyjdźcie do mnie, to Jezus. Et c'est là qu'on voit le cœur de Dieu. I widzimy to serce Boże w tym wszystkim. Et c'est une promesse qui est une délivrance pour tout à chacun. I to jest uwolnienie dla każdego z nas. On s'en rend peut-être pas compte au début de notre conversion, Nie uświadamiamy sobie na początku naszego nawrócenia. mais moi je me dis que si on plonge notre regard dans la Bible, Ale my zawsze, kiedy spojrzymy na Biblię, je me demande comment font ceux qui disent, moi je ressens rien. są ludzie, którzy mówią, ja nic nie odczuwam. Je sais pas comment ils la lisent, hein. Nie wiem, jak on czyta Biblię, że on nic nie odczuwa. Mais je crois que j'ai peut-être une explication qui ne dépend que de moi. Ale myślę, że może mam coś, jakieś wytłumaczenie, ale to jest tylko moje wytłumaczenie. Pour moi, il y a deux sortes de conversion. Dla mnie są dwa nawrócenia. Il y a la conversion intellectuelle, Jest nawrócenie intelektualne, c'est-à-dire la conversion par sentiment, to jest nawrócenie poprzez nasz sentyment, nasze uczucia, nasz rozum, et la conversion qui vient du cœur. ale jest także nawrócenie, które pochodzi od naszego serca. Et celle-là, elle ne s'efface pas. I to nie zmienia. Celle-là, elle est inscrite en nous. I to, co jest zapisane w naszym życiu, w naszych sercach. Même si on n'est pas toujours au top, I nawet wtedy, kiedy nie mamy tego, nie reprezentujemy tego najwyższego poziomu chrześcijańskiego, bieżącego, Dieu a mis cette marque sur nous. Pan Bóg to dał do naszego serca. Et en plus, A co dodatkowo? il y a une chose qui est remarquable, To, co jest takie godne zauważenia, nous sommes marqués d'un sceau. jesteśmy przypieczętowani pieczęcią. Vous savez, Caïn, il a reçu un sceau sur le front. Kain Pourquoi qu'on le tue? miał pieczęć na swoim
czole. Pourtant, il avait tué son frère. Zabił swojego brata. Il a dit personne ne te tuera. I wszyscy wiedzieli, że nikt go nie może zabić. Mais nous, le sceau qu'on a reçu, c'est le sang de Jésus. Ale my tą pierzycę, żeśmy otrzymali, to jest krew Jezusa. C'est le sang qui a coulé à la croix pour nous. Krew, która płynęła na krzyżu dla nas. Et nous sommes lavés, libérés par le sang de Jésus. Jesteśmy omyci, uwolnieni przez krew Jezusa. Ça, c'est vraiment l'acte le plus grand, le plus fort. I to jest coś największego. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, il n'y a plus besoin de sacrificateurs. Dzisiaj już nie potrzeba jakichś ofiar dodatkowych, jakichś... Jésus a payé. Dlatego, że Jezus zapłacił. Voilà. Na krzyżu zapłacił. Plus besoin de sacrifice, c'est la Bible qui nous le dit. Nie potrzebujesz jakichś ofiar. La parole dit, je préfère l'obéissance au sacrifice. I Słowo mówi, ja wolę że Twoje posłuszeństwo, aniżeli Twoje ofiary. Je ne peux pas me remettre à la place de Christ puisqu'il est déjà mort et qu'il est Ja nie ressuscité. mogę być na miejscu Chrystusa, dlatego że umarł i zmartwychwstał. Et mon sang n'a aucune valeur par rapport au I tien. moja krew nie ma żadnej wartości. Donc nous sommes scellés par le sang de Christ. Jesteśmy zapieczętowani tą krwią Jezusa Et Chrystusa. c'est là que nous avons cette alliance qui est inviolable. I to jest to, co nikt nam nie może zabrać, nikt nam nie może ukraść. Parce que Dieu ne reviendra pas sur sa parole. Dlatego, że Pan Bóg nie zawiedzie nas. On jak dał słowo, to je dotrzymuje. Et quand je parle de cette alliance, I kiedy mówię o tym przymierzu, c'est la même alliance entre David et Jonathan. to takie samo było przymierze między Dawidem a Jonatą. Bien sûr, il n'y a pas eu de sang. Nie było krwi oczywiście, Et vraiment, c'était le cœur de David qui a scellé cette alliance avec Jonathan. ale to było sercami, oni przypieczętowali tą przyjaźń. Et dans 2 Samuel 9:9, I w drugiej księdze Samuelowej, ciągle w 9 rozdziale, ciągle i 9 wiersz, czytamy: Następnie król kazał przywołać Sybę, sługę Saula, i rzekł do niego: Wszystko, co należało do Saula i do całego jego domu, daję synowi Twojego Pana. Będziesz uprawiał na niego ziemię, Ty i Twoi synowie, Twoi słudzy i tak dalej, i tak dalej. c'est incroyable ce passage. To jest coś niemożliwego, nie do wierzenia coś jest. Le roi appela Tsiba, qui était le serviteur de Saül, Król zawołał Sybę, który był sługą Saula jeszcze, et il lui dit, i powiedział mu: je donne au fils de ton maître tout ce qui appartenait à Saül et à toute sa maison. I powiedział, że daje synowi Twojego Pana wszystko to, co do Twojego Pana należało. Mais en plus, I jeszcze dodatkowe rzeczy. il est en droit et honneur de manger à la table de David et d'être servi. Będzie miał tą przywilej jadać przy moim stole i być obsługiwany. Vous imaginez un peu ce qui a dû se passer dans la tête de ce garçon? I co w tym momencie się działo w głowie Mefiboszyta? Rejeté, Odrzucony, abandonné. zapomniany. Voilà que David dit qu'il viendra à ma table et tu mangeras avec moi. Et tu seras servi. Będziesz przychodził do mojego stołu, będziesz jadł i będą Cię obsługiwać. Il n'était pas un esclave, il n'était pas quelqu'un pour faire la soupe ou servir aux tables. No nie po to, aby być niewolnikiem, aby obsługiwać i nalewać zupy na talerze i tak dalej, Il allait être servi comme on sert au ale roi. być obsługiwany. Tak jak syn króla, jak syn rodziny królewskiej. Et là, je trouve que c'est quelque chose, c'est une préfiguration I to jest coś, co nam pokazuje du royaume. królestwo. Un jour, nous mangerons à la même table que Jésus. Jednego dnia będziemy jadać przy tym samym stole z Jezusem. Nous, les perclus, on mangera avec le roi. My, czy byśmy byli kiedyś kalekimi, odrzuconymi, będziemy jadać z Pas królem. le roi David, le roi des rois. Nie z królem Dawida, Jésus. ale z królem królów, Wow. z Jezusem. Et même si je suis au fond de la table là-bas, I nawet kiedy będę na samym końcu stołu, je verrai le roi. będę widział Jezusa, będę widział króla. Ok. Alors Jésus a bien dit, il est bon que je parte Jezus powiedział, jest dobrze, żebym odszedł, pour vous préparer une place, po to, aby przygotował nam miejsce, parce qu'il y a beaucoup de maisons dlatego, że jest wiele mieszkań. dans la demeure de mon Père. I w królestwie mego Ojca. Le ciel est rempli de maisons. I niebo jest wypełnione tymi domami dla nas, mieszkaniami. Des fois, je me dis, même si c'est la plus petite des maisons, I zaczynam sobie mówić, taki malutki domek tam dostał. je serai là. Będę na górze z Panem. Je serai là. Będę na górze. Ça vous encourage pas, ça, frère? Czy to was nie zachęca? Vous n'aurez pas besoin d'aller labourer, vous n'aurez pas besoin de passer la peinture, de refaire les... Nie będę musiał coś robić, jeszcze jakieś tapety kłaść, wszystko będzie gotowe. Tout sera prêt. Wszystko będzie gotowe dla nas. Tout sera prêt. Wszystko. Et vous savez,
Ce sang qui a coulé, I ta krew, która płynęła, c'est pour détruire les œuvres du diable. po to, aby były dzieła szatana zniszczone. C'est pour récupérer tout ce que le diable nous a volé. To po to, aby odebrać diabłowi to, co nam ukradł, zabrał. Et on doit s'encourager, nous, en tant que chrétiens, I trzeba, żebyśmy się nawzajem zachęcali, jako chrześcijanie, wierzący, appelés enfants de Dieu. abyśmy nazywali się dziećmi Bożymi. Notre droit, c'est de réclamer ce qui nous a été volé. I to jest nasze prawo, abyśmy żądali tego, co nam zostało zabrane przez diabła, nieprzyjaciela. Pourquoi c'est notre droit? Dlaczego to jest nasze prawo? Parce que Jésus a tout accompli. Dlatego, że Jezus wszystko wykonał. Même si je suis le pire des pires parmi vous, Nawet wtedy, kiedy jestem najgorszy wśród was, Jésus m'a pardonné parce que j'ai confessé. Jezus się wybaczy. Dlatego, że wyznałem to Jezusowi. Nawróciłem się, komputowałem. Et d'ailleurs, souvenez-vous, hein, I przypomnijcie sobie, que ce soit Jean le Baptiste, le cousin de Jésus, kuzyn Jezusa, żony Jan Chrzciciel, ou Jésus lui-même, Jezus, ils ont commencé leur ministère en disant quoi? zaczęli swoją służbę mówiąc co? Repentez-vous, Pokutujcie. reconnaissez votre péché. Uznajcie swój grzech. Ils ne demandent pas grand-chose. Oni wiele nie chcieli robić. Et quand Jean-Baptiste disait, Jésus allait juste commencer son ministère, donc il n'était pas monté sur la croix. Jezus zaczął swoją służbę, jeszcze do krzyża było 3 lata. Et ce qui fait la différence, pardon, I to, co czyni różnicę entre, je veux dire, des religieux pomiędzy religią et nous, i nami, c'est pas que nous sommes peut-être meilleurs, to nie to, że jesteśmy lepsi, mais nous avons reconnu ale to, żeśmy uznali la personnalité de Jésus, osobę Jezusa, nous avons reconnu que nous étions pécheurs przyznaliśmy się do tego, że jesteśmy grzesznikami et on s'est repenti. i pokutowaliśmy. Jésus était assez agressif contre les religieux de l'époque. I Jezus z tymi ludźmi religijnymi to nie patrzczował się. Parce premièrement, il n'avait pas reconnu. I nie chcieli uznać swoich błędów, swoich grzechów. Il prêchait que le Messie va venir, mais il ne savait même pas qu'il était là. I głosili ciągle Mesjasz przyjdzie, a Mesjasz był przed nimi, siedział przed nimi. Eux, ils voulaient avoir des beaux habits, Ci piękne, parler en public. mówić, przemawiać publicznie, Jésus allait vers les pauvres. a Jezus poszedł do biednych. Il allait vers les prostituées. Voilà. Poszedł do prostytutek. Aujourd'hui, Dzisiaj un de nous, des hommes, là, jeden z nas, mężczyzn, ce soir, on va dans un endroit où il y a des prostituées. pójdzie do tego miejsca, gdzie stoją prostytutki. Si quelqu'un le pasteur, il était vers les prostituées. I ktoś zobaczył, pastor z nim, z tym dziewką. No, co on tam szuka? Mais Jésus y allait pour Ale Jezus poszedł do takich osób, leur do annoncer takich l'évangile. po to, żeby głosić objawienie. Et avec ça, il me revient un témoignage que j'ai entendu dans un prédicateur qui I était przypomina mi się jedno świadectwo, które ktoś u nas mówił. Richard l'a connu, il était norvégien ou suédois, je sais pas. Il est venu un jour à l'église Agapé. To był Norweg, który przyjechał do naszego kościoła Et il était en Russie i pojechał do Rosji. avec j'en ai quelques. I był z grupą ewangelizacyjną tam. Et le soir, il marchait dans une rue. I wieczorem szli ulicą Ils arrivent sous un porche d'une maison. i przyszli do pewnego domu Et le Seigneur lui dit à ce prédicateur, i Pan powiedział temu kaznodziei, rentre là-dedans. mówi, wejdź do tego domu teraz. Il dit, mais c'est quoi là? I no, pyta się Boga, ale co jest? Zobaczmy, co to jest. Il rentre. I szedł tam. Vous savez ce qu'il y avait là-dedans? Wiecie, co tam mieli? Il n'y avait que des gays, Tam byli sami homoseksualni. des homosexuels. Tylko Et homoseksualni. la musique à fond, et puis tout ça. Muzyka na cały ten, alkohol. Il se dit, tu m'as envoyé là, mais qu'est-ce que je fais? I mówi do Pana, tu mnie wysłałeś, co mam tu zrobić? Il dit, si t'es pas avec moi, c'est foutu. Hein. Mówi, czy jak nie jesteś ze mną, to koniec ze mną będzie. Et là, il a traversé la salle, I przyszedł przed całą salę, il est monté où il y avait la musique, là. szedł tam na stronę, gdzie była muzyka, Il a tout arrêté. wszystko zatrzymał. Il a dit, maintenant, au nom de Jésus, écoutez-moi. I mówi, w imieniu Jezusa, słuchajcie mnie. Il a prêché l'évangile, Głosił Ewangelię. la moitié de la salle est tombée et se sont repentis. I połowa z obecnych upadła na kolana i nawrócili się. Vaut mieux l'obéissance que les sacrifices. Więc lepiej być posłusznym Bogu, a nie dawać ofiary.
Je ne souhaite pas que ça m'arrive parce que je ne sais pas si j'aurai le courage de le faire. Nie chciałbym, żeby mi się to stało, dlatego że nie wiem, czy miałbym odwagę wejść do takiego domu. Mais si Dieu me dit, il faut obéir. Ale jeżeli Pan Bóg mi powie, no trzeba, żeby był posłuszny. Donc, je crois que cette histoire de Jonathan et de David, c'est quelque chose qui est très important. Myślę, że ta historia Jonatana i Dawida jest bardzo ważna. Et c'est vrai que toute cette histoire qui est dans les deux livres de Samuel nous ramène à notre état que nous étions avant, physique, moral et I ta spirituel. historia nas przyprowadza do tego stanu, w jakim my żeśmy żyli, i fizycznym, i psychicznym, i moralnym. Oui. Jésus est venu pour que nous puissions un jour manger à sa table comme ce jour. Jezus przyszedł po to, abyśmy jednego dnia mogli jeść przy Jego stole. Et n'oublions jamais, frères et sœurs, I nie zapomniajmy nigdy, qu'aujourd'hui, że dzisiaj nous avons tous reçu une nouvelle identité. otrzymaliśmy nową tożsamość. On ne change pas de nom. Nie zmieniliśmy naszego nazwiska. Encore que là-haut, on aura un nouveau nom, je ne le connais pas. Na górze mamy nowe imię, jeszcze go nie znam, ale poznamy. Mais pour l'instant, notre identité, elle est en Christ. Na razie nasza tożsamość jest w Jezusie Chrystusie. Et cette identité, elle a été acquise par le sang de Jésus. I to było zrobione dzięki krwi Jezusa Chrystusa. Quand Jésus dit, la seule prière qu'il nous donne d'ailleurs dans les évangiles, Kiedy Jezus się modli w Ewangeliach, notre Père mówi: Ojcze nasz, qui est aux cieux, który jesteś w niebie, que ton nom soit sanctifié. niech Twoje imię będzie uświęcone. Sanctifié, c'est au-dessus de tout, hein, c'est à part. I być uświęconym to coś wspaniałego, to coś co nie możemy Que ton zrozumieć. règne vienne Niech Twoje królestwo przyjdzie sur la terre comme au ciel. na ziemię, tak jak jest w niebie. Aujourd'hui, là, à Gryffindor, nous avons le droit de dire, nous voulons vivre ce qui est là-haut, ici, dans cette salle. Dzisiaj tu w Gryfinie mamy prawo powiedzieć, chcemy przeżywać to, co jest w niebie, tu na ziemi chcemy przeżywać. Teraz, w tej sali, dzisiaj. Peut-être que ça paraît un peu fou Czasami nam może się to wydawać szalone. si on dit ça à quelqu'un de la rue qui ne connaît pas. Że komuś powiem to na ulicy, to powiem. Mais je crois qu'entre nous, nous devons nous encourager Ale między nami musimy o tym mówić, musimy się zachęcać. de vivre cette disponibilité de l'amour que Dieu nous a donné. Abyśmy przeżywali tą miłość Bożą, jaką nam została dana przez Boga. Et il faut savoir que dans l'Ancien Testament, Dieu a écrit les lois, les commandements sur des tables de pierre avec W son Starym doigt. Testamencie Boże przykazania były zapisane na tablicach kamiennych. Mais aujourd'hui, nous ne sommes plus sous la loi, bien qu'on doit l'accomplir. I dzisiaj nie jesteśmy pod prawem. Mais tout est écrit par le sang de Jésus. Ale dzisiaj wszystko jest zapisane krwią Jezusa Chrystusa Tout w est naszych écrit par le sercach. sang de Jésus. Et moi, je crois que nous devons vraiment nous réjouir quelque part. Dlatego musimy się cieszyć. Nous pouvons dire merci à Dieu. Musimy dziękować Bogu. Być Merci à Jésus. wdzięczni Jezusowi. Merci au Saint-Esprit. Wdzięczni Duchowi Świętemu. Souvent, nous oublions la personne du Saint-Esprit. Czasami zapominamy o osobie Ducha Świętego. Et pourtant, s'il n'y avait pas le Saint-Esprit, A przecież gdyby nie Duch Święty, la Bible n'existerait pas. Biblii by nie było. Tout a été écrit par l'Esprit de Dieu. Wszystko jest napisane przez Ducha Świętego, Ducha Bożego. C'est pour cela que les plus athées ou n'importe qui peuvent faire tout ce qu'ils voudront. Dlatego obojętnie kto ateiści, czy ktoś inny mówią, co chcą, Ils vont essayer de trouver un détail qui n'est pas tout à fait le même dans l'évangile de Jean ou de będą Pierre. znaleźli szczegół, który nie jest taki sam w Ewangelii Jana, aniżeli w Ewangelii Mateusza, Mais c'est pas ça qui change notre amour. ale to nie zmienia Bożej miłości. C'est pas ça qui change la puissance de Dieu. To nie zmienia Bożej mocy. Donc moi je crois que, vous voyez, qu'on doit vraiment se réjouir. Dlatego musimy się cieszyć. Et nous étions des boiteux, ben aujourd'hui nous pouvons marcher droit. Byliśmy kiedyś kalekimi, Alors c'est vrai que utykaliśmy, ale dzisiaj możemy chodzić. chaque situation est différente pour chacun de nous. Sytuacja dla każdego z nas jest inna. Mais moi je sais que j'ai compris Ale to, co zrozumiałem, que c'est toujours Dieu qui a raison. to, że Pan Bóg zawsze ma rację. Aujourd'hui je peux le dire, Mogę powiedzieć dzisiaj, bientôt ça va faire 2 ans que mon épouse est décédée. Niedługo będzie 2 lata, jak moja żona umarła. Je sais qu'en Pologne il y a eu des prières. Wiem, że w Polsce modliliście się, Je sais qu'en Afrique il y a eu des prières. w Afryce się modlono, Je sais qu'en France il y a eu des w prières. Francji się modlili On croyait tous que ben oui, i wierzyliśmy wszyscy w to, że będzie inaczej. mais un jour ça a été fini. Ale jednego dnia wszystko się skończyło. Mais Dieu est juste. Ale Pan Bóg jest Bogiem sprawiedliwym. Dieu est juste parce que nous avons chacun, notre temps de vie est inscrit dans le livre. Dlatego, że każdy z nas ma czas
do życia przeznaczony, który jest zapisany w niebie. Et je vous le dis ça parce que, on va dire peut-être, je sais pas, 6 mois, 8 mois avant son décès, Mówię wam to dlatego, że może 6 miesięcy zanim umarła, alors que rien ne le séparait, tu as été comme vous et moi, là, hein. nic jeszcze nie wskazywało na to, że słowa była tak jak wy, jak ja. Elle m'a dit, tu sais chérie, ce matin le Seigneur m'a parlé. I mówi do mnie, słuchaj, kochany, tego rana Pan do mnie mówił. J'ai dit, mais t'as dit quoi? I coś powiedział. Ah mais tu le sauras pas. A mówię, tego ci nie powiem. Je dis pourquoi? Dlaczego? Non, c'est entre lui et moi. A to jest między mną a nim. Et figurez-vous que, avant son décès, I zanim umarła, peut-être, je sais pas, quelques mois avant, parce qu'elle est restée 3 mois à l'hôpital et en 3 mois c'est parti. była 3 miesiące w szpitalu i wszystko się skończyło, ale jeszcze przed tym pobytem w szpitalu Elle a rencontré 2 personnes, spotkałem dwie osoby. et je l'ai su après. Wiedziałem o tym dopiero później. Il a dit, Polo, il va falloir qu'il s'habitue à vivre sans moi. I powiedziała tym osobom, trzeba, żeby Polo przyzwyczaił się do życia beze mnie. Elle savait qu'elle partirait. Ona wiedziała, że wyjdzie. Elle savait qu'elle allait partir. Wiedziała, że wyjdzie, Elle ne voulait pas m'embêter. ale nie chciała mi przeszkadzać. C'est dur, O, coś ciężkiego. mais aujourd'hui elle est là. Ale jest nam dobrze. On mangera à la même table tous I przy ensemble. tym samym stole będziemy siedzieć, będę ten siedział. C'est ça l'amour de Dieu. I to jest ta miłość Boża. Et aujourd'hui, moi, si j'avais pas cet amour de Dieu en moi, I gdybym nie miał tej miłości Bożej we mnie dzisiaj, et j'en veux encore plus, i jeszcze więcej we mnie, et c'est ça qui me donne la joie de parler de Dieu. to mi pozwala mówić z radością o Bogu. J'ai pas envie de baisser les bras pour ça. I nie chcę opuścić rąk z tego powodu. Et un jour, quelqu'un, même un pasteur, c'était le jour d'enterrement, m'a dit, I w dniu mojego, w dniu pogrzebu mojej żony, pastor obecny powiedział mi, c'est lui qui faisait la prédication, on przemawiał na pogrzebie mojej żony. c'était Jean-Marie, mais pas Osman. Il m'a dit, tu sais, Polo, à partir d'aujourd'hui, tu as un nouveau ministère qui commence. I powiedział mi, słuchaj, Polo, od dzisiejszego dnia masz nową służbę w Królestwie Bożym, która się zaczyna. Je dis, ah bon? Après, j'ai dit, parce que lui savait de quoi il parlait, On wiedział, o czym mówił. parce que 2 ans avant, son épouse aussi était Dlatego décédée. 2 lata wcześniej jego żona umarła. Alors, nous étions 2 personnes qui savions de quoi on parlait. A byliśmy 2 osobami, które wiedziały, o co chodzi. Et lui, je l'ai entendu dire le jour de l'enterrement de son épouse, I kiedy on chował swoją żonę, pendant les derniers jours de mon épouse, to powiedział w ostatnich dniach mojej żony, elle m'a encouragé à avoir de la foi, de la foi, de la foi. mnie zachęcała do tego, abym miał jeszcze więcej wiary, więcej wiary, więcej wiary. Et moi, je crois que c'est pareil pour moi. Ja myślę, że dla mnie tak samo. Alors, je dis merci Seigneur. Dlatego mówię dzięki Bogu. C'est sur ça que je termine ce message. Na tym chciałbym zakończyć. Voilà. Soyez bénis, frères. Bądźcie błogosławieni, bracia i siostry. Amen.